Àteras duas misuras cautelares in càrcere pro sos irrobatòrios a sos portavalores e pro àteros fatos criminosos capitados in su 'e Nùgoro a gàrrigu de Serafino Biancu de Orgòsolo e Luigi Masia de Òscheri. Las at eseguias arbeschende sa politzia a secus de unu provedimentu de su Gip pediu dae sa Procura. Si pessat chi sos arrestados oje facan parte de sa matessi grefa criminale de sete pessones chi an zai ritziviu su matessi provedimentu su bator de Sant'Andria de su duamiza e bintichimbe. S'indàgine fit cumintzada a pustis de un'irrobatòriu a unu furgone portavalores su trèichi de martu de su duamiza e bintichimbe in sartu de Torpè, cando sos bandios si ch'aian picau una valigedda chin novantamiza euro. Sas indàgines an permìtiu de collire indìtzios graves a gàrrigu de una grefa criminale de òmines de Siniscola, Orgòsolo e Mamujada chi fachiat furas e irrobatòrios a sos portavalores. Sos investigadores an acertau chi sos arrestaos de oje an picau parte a àteros fatos criminosos, unu s'irrobatòriu chin s'impreu de esplosivu a su bancomat de sas postas de Ulìana su bìndichi de agustu de su duamiza e bintichimbe e cussu a sos monopòlios de Istadu in su depòsitu de Pradu, in cue sos bandios an impreau unu mezu furau pro ch'intrare e pro si che picare iscàtulas de sigaretas chi balian belle trecentamiza euro e pro firmare sas fortzas de s'òrdine aian semenau su caminu de cravos. Sos carabineris de sa cumpannia de Tempio Pausania an fatu un'operatzione antidroga chin s'azudu de sos cumandos provinciales de s'Arma de Nùgoro e Tàtari e de s'iscuadrone eliportadu de sos Cassadores de Sardigna. Sos militares an eseguiu bator ordinàntzias de custòdia cautelare in càrcere emìtias dae su Tribunale de Tempio Pausania, pedios dae sa Procura de sa Repùblica. Custa atividade est su resurtadu de un'indàgine chi at permìtiu de iscopèrrere una coltivatzione de droga in su territòriu de su Nord Sardigna. Sos militares in prus ant fatu una percuisitzione domiciliare a unu suzetu implicadu in sas atividades illìtzitas. Sas misuras cautelares ant pertocadu pessones residentes in sos territòrios de sa Gaddura, de sa Costera e de sa Barbàgia. S'indàgine est cumintzada a pustis de un'interventu fatu in capidanne de s'annu passadu in sartu de Luras, ube ant cassadu una piantagione de cannabis indica chin prus de milli fundos, artos unu metru e binti, coltivada in unu tretu malu a trabicare ube bi fit unu sistema de irrigatzione alimentadu dae duas cisternas de abba. In sa Corte de Assise de Casteddu an mustradu sas màzines de sas telecàmeras de sorvegliàntzia de carrera Santa Cecilia in Barì pro crarire s'omicìdiu de Marco Mameli, su pitzinnu de bintiduos annos de Ilbono mortu prima die de martu de s'annu passadu in tempus de carrasecare. A las ispricare in àula su vicequestore e dirigente de s'iscuadra mòbile de Nùgoro Fabio Di Lella, unu de sos distimonzos de s'acusa. In sos vìdeos si bien sos primos mamentos de sa briga e s'imputadu Giampaolo Migali, su bratzu pesadu, sa mineta de abarrare firmu si nono lu punghet e s'atu de che l'andare a supra. Pro sos inquirentes est in cussu mamentu chi Mameli collit tres istocadas. A pustis s'imputadu si ch'andat chin sos cumpanzos, presente oje puru in àula Migali chi est s'ùnicu imputadu de omicìdiu agravadu dae resones de pagu contu, pòmpiat sas màzines a sa muda, fritu. In s'ìnteri chi su dirigente de s'iscuadra mòbile faeddat de sas indàgines chi in capidanne, a pustis de ses meses de su delitu, l'ant fatu arrestare. Unu ruolu importante l'an àpiu fintzas sas registratziones collias dae Andrea Mameli, su babbu de sa vìtima. At faeddadu chin sos cumpanzos de s'imputadu e chin sas pessones presentes cussa note, Pessones abarradas a sa muda chin sos investigadores ma chin issu an contadu su chi est capitadu, dande elementos profetosos pro cumprèndere sa dinàmica e arribare a Migali, chi at semper nadu de aer fertu a Andrea Contu, amicu de Mameli, ma de non b'intrare nudda chin s'omicìdiu. Chin s'aumentu de su prètziu de su carburante, oramai a su dòpiu pro neche de sa gherra in Mèdiu Oriente, sas cumpannias aèreas sunt zai pessande a parare fronte a su disacatu e si cumintzat a faeddare de aumentos fintzas pro sas tarifas agevoladas de sa continuidade territoriale aèrea. Sa chistione est aprodada a Roma in s'addòbiu convocadu oje dae su Ministeru de sos Trasportos, presentes fintzas Regione e Aeroitalia, e sa chistione paret prus trepojada de su chi si pessat. Aeroitalia, sa cumpannia chi in s'ùrtima gara s'at agiudicadu chimbe de sos ses cullegamentos dae sa Sardigna in regime de servìtziu pùblicu, de sas dies coladas pro mèdiu de s'amministradore delegadu Gaetano Intrieri aiat dadu s'allarme pro s'impossibilidade de mantènnere sos prètzios desinnados. Oje si pessat a un'adeguamentu de su prètziu de sos billetes aumentende sèichi euros a trata. Dae su guvernu su ministru de sos Trasportos Matteo Salvini in s'ùrtimu interventu in sa Càmera at sutalineadu chi no an a pòdere mantènnere blocadas galu pro meda sas tarifas de sa continuidade territoriale a fronte de una situatzione internatzionale afilupende. Sa presidente de sa Regione Alessandra Todde e s'assessora a sos Trasportos Barbara Manca An chèrfiu deretu pònnere sas cosas in craru. Sas tarifas a regime de servìtziu pùblicu sunt detzisas pro decretu ministeriale e cale si siat modìfica depet èssere cuntratada. Pro sa presidente Todde sas tarifas prus bassas respetu a su passadu sunt unu de sos puntos a fundamentu de sa continuidade aèrea noba chi como est in perìculu. Pro s'assessora Manca cale si siat sa detzisione chi si picat in favore de sas cumpannias non la depent pacare sos tzitadinos sardos. Su Comune de Nùgoro sichit a pònnere rucradas pedonales pesadas in sos caminos de sa tzitade prus traficados. Sunt interventos istruturales chin s'obietivu de minimare sa velocidade de sos mezos e tutelare sos pedones in sos puntos prus crìticos e ue b'at zai capitadu incidentes a veturas e pedones. Unu pianu chi at zai cumintzadu a dare resurtados de profetu chin sa minimada de incidentes e investimentos, ma chi rispondet fintzas a cussideros econòmicos e de gestione sociale. Minimare sos incidentes, difatis, cheret nàrrere a manizare menzus sas resursas destinadas a sas emergèntzias. Sas rucradas artificiales sunt acumpanzadas de una sinzalètica a terra e dae cartellos a manera de custrìnghere pedone e autistas a dare prus cara. Unu traballu cumpartiu chi biet impinnada s'amministratzione comunale e sa politzia locale.